Malɛ kɛ run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruac kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2018. Wut mi cɔal i̱ Baŋi̱riat cɛ tuar nɛnɛ i̱ jɛn i̱ ci kɛn lia̱a̱ bi ci wä ku li̱i̱ mi Dɛŋ ka wi̱i̱ni mɛn i̱ Nuääri mɛ puur. Ɛ kɛn i̱ cikɛ li̱i̱, ɛ jɛn i̱ cikɛ li̱i̱ mi ruɔ̱n ɛ dan. Yes. Ci na li̱i̱. Kɛ ɣöö ɣän mi wa thi̱n ɛ culture Nuääri mëë dan lɛ kɛn a lar ɣöö raan mi cɛ riŋ duëël ca bi näk, wut mi di̱i̱t ca bi näk, ca ciek ca bi näk, ca gat ca bi näk. Palɛ ɣöö i̱ dee gat la wä ka̱m raar ji̱ ciek ɛmɔ yɛ bal bä näk. New message is received from 612-478-8819. Kɛ ɣöö nɔ ca culture Nuääri ca bi yar anɛy ti jur kɛ ɣöö Nuääri mëë dan ɛ kɛ nɔŋ ɛ kɛ la Nuääri tɔk rɔ̱diɛn. Ɛ tëëkɛ di̱t mi la kɛt kɛ luaak Kuɔth mëë dan ɣöö nɛnɛ i̱ Nuääri wi̱c muɔ̱ɔ̱n bum wi̱cdiɛn ëë. Mi kuël a thuɔ̱k kiɛ ca naŋ ni yɛ kɛ naŋ ɛmɔ yɛn luɔt ɛŋäc ɛ jɛɛn ɔ. Wut Nuääri ci ram ci riŋ duëël cɛ näk. Cɛ ciek cɛ näk, cɛ wut mi di̱i̱t cɛ näk mi ŋäc yɛ ci mac dee wä yɔt ko̱o̱r mi cikɛ rom. La nak kɛ ni ŋuɛt mi ŋa̱ckɛ ɣöö ci mac yɔt buul, ci mac yɔt ko̱o̱r. Mi tekɛ guɔ ɛ jɛ la nak kɛ wut Nuäärä mi raar. Mi jɛ riŋ cäŋ ca näk. Culture mi ca bi yar dhɔran nɛ nɛy ti la cual kɛ ja̱a̱ŋ kɛ 1983 mi nyin kɔn mi cikɛ bi jiäk. Ɛ tëë ja̱ŋ mi cua wä guɔth mi cua wä yuɔt duel la Gaa-jaak kä Yitäŋ kɛ jɛn early 1989 mɔ kiɛ 90. Cɛ na cuil. Mëë jɛn riŋ duel kɛ bɛth yua wä dak yɛn duel yua duel dak wi̱cdɛ. Ka liɛl man ŋɔth kɛ cäŋ däär. Okay. Culture mɔ ɛ culture Nuääri mɛn kualɛ go̱r i̱ bia lɛl jɛ nɛ. La̱tdɛ jɛ gaat kɔn te tiɛɛni te ti ti kui̱c ɛ culture mɔ kä outside world te kɔn thi̱nɛ. Kɛ ɣöö bɛ gui̱ny ni ɣöö mi cɛ wä piny cäŋ ɛnɔdiɛn ŋäcɛ te riɛk mi yiɛl ɛ wä jiäk ro̱l ja̱a̱n derɛ wä wee riŋ duel. Kä cɛ rɔ dee luɔt bi ja̱ŋ ɛ wä näk. Cäŋ ni ɣöö a wa näk dɔɔr jälɛ ni dɔɔr lɔ riŋ ni jɛn. Ci duel gɔaa kä ci dɔɔr gɔaa. Ci wut jäŋä jɛ lar ɛ wut ɛ nɛ i̱ bɛ wut Nuäärä bɛ näk. From gat mi te jic. Mɛ gat mi te raar mɛ wut mi di̱i̱t mɛ ciek. Ram mɔ a ram tim ni generation dun. A ram tim ni generation dun. Ci wut Nuäärä jɛ kulɛ ŋa̱c today in wä riɛk ɛmɛ i̱ cɛ ben kä kɛ. Ce̱tkɛ wuɔ̱n. Cɛ wun ce̱t kɛ päm. Gäi kɔn nɛ. Kä mɛn gäi kɔn riɛkdan ɛmɛ kɛ ji̱ ɛ dhuaal kɛ rɔɔdan kuɔ dhɔl kɔn rɔ kɔn Nuääri. Ci kɔn nɛ ŋäc ji̱ kɛ kɔn nɛy te dee duɔ̱r lät kä duɔ̱ɔ̱r. La gat guur ɛ dhɔli. Ɛ la jaak guic ji̱ ci ram mi com. Ɛ jɛn mi lo̱k kɔn Riɛk Macar, ɛ jɛn mi lo̱k kɛ Ci Brown Bol, ɛ jɛn mi lo̱k kɛ wut Ɣɛl Gatwec Duel, ɛ jɛn mi lo̱k kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ̈k, ɛ jɛn mi lo̱k kɛ gat ti diaal ti kɔn ti ruec kɛ IO dhɔl kɛ kɛ. Dhɔl kɔn kuääran kɔn Nuäärä nhɔk kɔn ni wut jäŋä, wut tetdä, wut lɛt. I̱ ba kulɛ wee a kuäär mi ca dee wee a kuäär Ci Brown la liŋ ni ɣä ba kuäär dhil la ni ra kuäär a puc. Ɛŋu ci liɛl a dee a kuäär kɛ jɛ mɔ ŋa̱thä? Ɛŋu ci kuäär a dee a kuäär kɛ jɛ mɔ? Ɣän go̱o̱ri jɛ ruac ɛmɔ bia päl nɔmɔ bia ni jɛ päl rɛydan ɛ jɛn däk ciëndan ɔ. Kuɛ mëëdan ruac kɔn nɛnɛ i̱ ji̱ Jubɛ kä Jubɛ mëëdan i̱ wee ja̱a̱ŋ ɛ gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n ɔ. Dee ja̱a̱ŋ kulɛ pak cikɛ thok wä gua̱a̱ndiɛn ɔ kä jäl kɛ kɛ kumɛdan. Kɛ kɛn kɔn ɛ ti jäl kɔn ɛ lɛp lɛp ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ kɔn jäl kɛ lɛp lɛp riŋ ɛ kä ja̱a̱ŋ kä bäkɛ raar. Wä kɛ kä ja̱a̱ŋ kä bäkɛ raar. A yɔp i̱ cikɛ luc rɛydan bä ci kɔn kɛ bä ben yiɛn bä. Kɛ ɣöö dee liɛliɛn kulɛ interrogate ɣöö mëë wä kɛ ji̱ ŋu ci wä tuɔɔk ɔ. Banɛ bi ja̱ŋ ni jɛ kä ka bi ka nɛy ti bi a mɛnh ni kɔn a bi na cieŋ riɛk kɛ kɛ a bakä bɛ ka̱n mɛn ni kuäär ɛn dɔ̱diɛn. Ci mi ci Taban a la̱t kɛ 1991. Jakä ni jɛ Gat Macar Teny Dhurgon ni wä la̱t pi̱i̱th yɛn ɛ Gäräŋ ci wä man rɔɔd rɛy. Kä cäŋ a dan mëë lunyɛ kɛ SPLA mëë dan kä thim. Ka̱n bi ka̱m ni jɛ governor duŋ Bentiu. Ɛ wut mi cɔal Riɛk Macar. Min kuɛ la kueny ɛ nɛy ti security, mi kuɛ la kueny ɛ security ɛ Gat Macar Teny Dhurgon, kuɛ security mi cɛ kuany ɛ wä bɛ yi no̱ŋ la. Mi kuɛ security ɛn da̱a̱n ci yi nyo̱ŋ, ci yi no̱ŋ wä nɛ mɛ jiäkɛ biɛ kulɛ ben dhɔl la wä gari thilɛ ŋu. Kä kɔn ni jɛ kueny ŋu ɛn security. Security kɔn ca kueny kɛ ŋu. Kuany kɛ jɛ kɛ wä bɛ ram mi puɔ̱ny cɛn mi ce̱tkɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c. Bɛ kɛ bɛ näk bɛ yɛn bɛ ŋap. Mi kuc a la lar inɛnɛ i̱ gaari i̱ thilɛ ŋu kä kɔn yɛ kuany security. Kuäär nɔmɔ ba kulɛ lel di. Taban Dɛŋ Ga̱a̱c bi liɛl luny jɔk ɔ puc kɛ dhɔran ɛmɛ. I don't think so. Ciɛ bi näk security bi ɛ näk ram mi dɔ̱diɛn gulä. Ɛ kɛn ni cop rɛy Nuɔrä. Gat nyɛ kek lam. Taban bakɔ liɛl ɛ näk ɛ kɛn ni cop rɛy Nuɔrä kɛn wumɛn cɔal ɛ Lol Gatkuɔth kɛn diaal. Ɛ wä ni kä kök ruɛ Ɛ jɛn ɛ dee liɛl gua̱n kulɛ kac raar pɛn kä jɛ mɛ yua liɛl yɛ wä kɛp ɛ Akɔl Kuur. Kɛn diaal kɛn gat ɛ kɔn diaal ɛ wä ni kä Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ wä ni kä ŋuɛn yɔɔni ga̱a̱c yɔɔni bakɔ liɛl liɛl nä kɛn diaal. Cakɔ go̱r cikɛ nɛy di com nɛy di kɔk ni society diɛn kɛ mi̱eth. Ci society Nuäärä cɛ jiääk cɛ ɣɔw thil diɛɛt. Di̱t tin kual aŋa̱c in dee thuɔ̱k kual lar ja̱ŋ i̱ ji̱n i̱ bi go̱o̱ri pi̱i̱th i̱ ɛŋu ci pi̱i̱th lät ɔ. Mɛ kulɛ wä näŋ in naath ɛ bi ni kɛn ɛ liɛk cam kɛn i̱ yio̱k kɛn ɛ ci liɛl liɛn puɔ̱c. Diɛɛt ti jiääk ti ŋuɔth ŋuɔth ti ciɛth. Aa? A cɔl kɛ rɔ̱ dɔktor rɛydiɛn ni kɛ luk ŋɔɔthni. A cikɛ puɔ̱c. Cikɛ society dɛ yar. Ci wut ci dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri jiääk ɛ cɛ wä tɔt. Kɛ kɛ ni kɛ politician ni te dee thuɔ̱k lar a mal in diɛn go̱o̱r liɛl lun ɛmɔ kä cia ja̱ŋ jiök kä mi rɔɔd cuɔ̱ŋ. Mɛ näk ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Cia ja̱ŋ jiök kä mi rɔɔd cuɔ̱ŋ. Te tɔt te ci duɔth ti kä Nuäärä mi luɔt kɛ ni jɛ puc ɛ wä nɛnɛ. I̱ kɛ gaat Nuäärä bi cieŋ Nuäärä nɔmɔ rɔm. Bakɔ liɛl lun ŋuɔth gatdi. Bakɔ liɛl lun ŋuɔth gatdi, bakɔ liɛl lun ŋuɔth agɔaa. Gɔaa ni wä cɛ liɛl ɛ da̱k amal ɛmɛ. Bakɔ rɔ go̱r nyin kɔ tɔ kɔ̱kiɛn bakɔ jiök gɔlä. Cakɔ rɔm thi̱n ni dhɔr Nuäärä bɛ te thi̱n for good. Bɛ te thi̱n for good kɛ kɛn 5 years ɛ ti. Bi Kuoth cuŋä dɔ ben. Bakɔ liɛl lun ŋuɔth kɛ ja̱a̱ŋkun yɛn diaal. Bi tha̱a̱ŋkun migrate kä Warap kiɛ bikɛ migrate Bor. Rol Nuäärä mandan bakɔ yɛ go̱r ban wan wan. Aya ni a gaat kɔ mi wä nɛ wä li̱w bi gaat kɛ liɛl lun go̱r bi gaat kɛ liɛl gankun go̱r. Cɛ rot kä Nyandiŋ ɛ nyin yäär nyɛ wuɔ̱ɔ̱r i̱ ja̱ŋ ba̱a̱r ɛ dhar waŋ kä Nyandiŋ ɛ bɛ lac kɛ cɛth. Luk yɔak Taban Dɛŋ Ga̱a̱c Ga̱a̱c yɔɔk. I̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ wa Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r whatever. Bakɔ liɛl lun ŋuɔth one by one. Tiɛt rɛ yɔɔk tiɛt rɛ jɛ gɔaa. Ca cieŋ Nuäärä yɛr ɛ wä tɔt. Ci nɛy thil future gaat kɔ diaal kakä UNMISS. Kä yɛn i̱ gɔaa wec. Ɛ wec mi ŋäth mi dee gaatkun mäthnikun ciɛ manikun. Tekä UNMISS. Jälɛ yɛn ŋɛ jiac ti luɔk luɔk ci yɛ moc kɛ kal a dhɔaar, you bastard. Ɛ ɣän ci bi rɔn bul. Kä Naath International Radio America. Here in USA.